Te kai hoki ki te umu kaha e. Rā atu, rā atu, he kai nā te rikarika whero i taka, hei ike kiki i a Pōkai Ihu e. Otirā ki a koutou, Kāti Huirapa, koutou ka tohunga o te manaaki, nei rā mātou, te whānau e whānui o 1000 Kāika e mihi kau atu ana ki a koutou. Ā, nā koutou, ā, kei tō rātou ā roto i a koutou, ā, kua whakatinana tērā i tēnei wiki, i tā koutou nei takakai ki mua i a, i a mātou, otirā, e kore e mutu ngā mihi ki a koutou, ā, otirā, ā, ka huri au ki te reo Pākehā. Uh, just on behalf of everybody, would like to extend our thanks to you guys uh, for the awesome food this week. It's been every year we come back and we just have such a great time here. And it's been awesome to be able to come back. Uh, mihi ki tō tātou nei whare. Uh, mihi ki a koutou hoki. Uh, nō reira, uh, ka hoki mai tātou hei tērā tau. Te manako ia kua whakahau mai katoa te whare nei. Uh, nō reira, uh, nei rā te owha te whakamihaere kau atu ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, uh, huri noa, tēnā tātou katoa. Come on! E kore nei e pikoko, te puku o te takata, nā te pūkahu o te wā, te kai hoki te umu kaha rā atu, rā atu. Kai nā te rikarika whero i taka, hei te kiki i a poka i hue. Mariki ana ka roimata o Aoraki. Rere atu ki ka tai o Mahanui. Tērā ka pakihi haroa e te kahu. E aro ki ka whenua o Tarahaua, ahua te kerekere. Ana ko te rehe. Ana ko te rehe. Ana ko te rehe. Ka huri ki ka awhiowhio o te umu kaha. Ana ko.